bởi sân chia bởi chia bỏ rọt lúc mình bình chật mình sợ bài lúc mình tự bỏ chân áo có khuyên cầm học khuyên tục bây giờ vậy đồng tì hỏi ca là tự bỏ chân áo mình sợ bài chân thầy khoanh cho lần chân áo cháu có ớt miên tục bây giờ đấy ca bỏ chân áo đi khuyên ca cầm riêng cầm hai tì nơi khăn ông bật tốt xong ngăn khuyên là nàng tự lùi mơ thì hỏi miên đã sự kết ca nơi chung bây giờ. Chia bà thông khi ông cả nà khi ông sống khả thuê ông cùng đặc khôn bà thê ra khả nà khu phụ ông chi tì khu rụp sạc khả rạng. Sống khu rụp khả nà thập ở đây ai đom lục dùng tiêu và lục lục sầy thả đặc nòm rất tập bà khai đặc đồ chì khổng ca nghe khu rụp thả nà để bàn chư chô ruông nông ca mẹ thí ni hay chi bì xe sống khu rụp đò ở lục lục sầy bọc ôn bà chia bà rọt lục kru nạ kru ទាំងអស់សមាជិកសមាជិកានៃអង្គវិធីដែលបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសម្ពោធនៅអាគារបឋមសិក្សាសាលាបាយតម្រាំនិងសមិទ្ធផលនានានៅភូមិតសងឃុំបាយតម្រាំស្រុកបណ្ណន់នៃខេត្តបាត់ដំបងរបស់យើងនៅពេលនេះខ្ញុំកាន់អាខ្ញុំសូមថ្លែងនូវអំណរប្រគុណនិងអរគុណចំពោះវត្តមានប្រវត្តមានរបស់ដៃគុណគ្រប់ព្រះអង្គ ក៏ដូចជាវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមលោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ដែលបានចំណាយពេលវេលានិមន្តនិងជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីដ៏មានសារៈសំខាន់របស់យើងនៅពេលនេះក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្នុងនាមក្រុមការងាររាជរដ្ឋាភិបាលចុះជួយខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំកាន់ថាខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះដើម្បីថ្លែងនឹងការអរគុណនិងការកោតសរចំពោះក្រុមការងារ រដ្ឋាភិបាលចុះជួយស្រុកបាណន់ដែលមានឯកឧត្តមសន្តិនិន្ទសុខផលប្រតិខាតការរួមហាប់តីនិងសក្តិរីទាំងអស់ដែលបានខិតខំប្រឹងប្រែងប្រមៃប្រមូលនៅធនធានក៏ដូចជាគៀងកោនៅថាវិការដើម្បីនឹងយកមកចូលរួមចំណែកក្នុងការកសាងក្នុងការអភិវឌ្ឍទៅលើវិស័យសំខាន់ដែលចាំបាច់នៅនឹងមូលដ្ឋានរបស់យើង ដោយនៅក្នុងរបាយការណ៍លោកអភិបាលស្រុកដែលរួមមានសាលារៀនមានផ្លូវថ្នល់ហើយមានមតិសាលានិងសមិទ្ធផលដទៃទៅទៀតដែលយើងបានធ្វើសម្រាប់ជាសេចក្តីត្រូវការចាំបាច់របស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនេះហើយជាមួយនេះក្រមការងារក៏បានចូលរួមចំណែកជាមួយនឹងសមត្ថកិច្ចនៅនឹងកន្លែងក្នុងការពង្រឹងសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ នៅក្នុងស្រុកអណ្ណន្តមូលក៏ដូចជានៅខុំបាយតម្រាំរបស់យើងដែលយើងបានធ្វើឲ្យសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់នៅទីនេះកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរជាដំណាក់ខ្ញុំគិតថានេះគឺជាការរួមចំណែកដ៏មានសារៈសំខាន់ហើយមិនអាចខ្វះបានក្នុងការអភិវឌ្ឍទឹកដីនៃខេត្តបាត់ដំបងរបស់យើងក៏ដូចជាប្រជាជាតិកម្ពុជារបស់យើងទន្ទឹមនេះដូចដែលយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថា 3 ថ្ងៃគឺការពីថ្ងៃទី23ខែកក្កដាឆ្នាំ2023ប្រទេសជាយើងបានដំណើរការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រសម្រាប់នីតិកាលទី7ពី2023-2028ការរៀបចំការបោះឆ្នោតនេះគឺស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានកំណត់ 5 ឆ្នាំម្ដងត្រូវដំណើរការបោះឆ្នោតទន្ទឹមនេះក៏ស្របទៅតាមច្បាប់ ស្តីពីការបោះឆ្នោតដែលមានជាធរមាននិងបទបញ្ជានីតិវិធីនៃការបោះឆ្នោតក្នុងកិច្ចដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតនេះយើងក៏បានដឹងទាំងអស់គ្នាថាបានប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនគ្មានអំពើហិង្សាគ្មានភាពផ្ទុះសារាយកើតឡើងនៅក្នុងដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតទេហើយជាការបោះឆ្នោតមួយស្របតាមគោលការណ៍នៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដោយបានបញ្ជាក់ខាងលើមិនមែននេះ ពជាពរដ្ឋនៅទូទាំងប្រទេសដែលមានឈ្មោះក្នុងបញ្ជីបោះឆ្នោតផ្លូវការគឺជាអ្នកដែលមានសិទ្ធិអញ្ជើញទៅបោះឆ្នោតដែលតួលេខនៃអ្នកដែលបានទៅបោះឆ្នោតមានរហូតទៅដល់ 84%មានន័យថាជាង8លានអ្នកបើប្រៀបធៀបនឹងបញ្ជីឈ្មោះបោះឆ្នោតដែលមាន 9លានជាងនេះជាចំនួនច្រើនលើសលប់បើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងការបោះឆ្នោត លើកមុនជាពិសេសគឺការបោះឆ្នោតចុងក្រោយនៅខែមិថុនា
ឆ្នាំ 2018 គឺការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ហើយបើយើងប្រៀបធៀបនឹងការបោះឆ្នោតឆ្នាំ 2018សម្រាប់ជ្រើសរើសរដ្ឋសភាមកជាងរដ្ឋសភានីតិកាលទី 6 នោះក៏ចំនួននេះច្រើនជាងដែរសម្រាប់ខេត្តបាត់ដំបងយើងក៏ចំនួនអ្នកទៅបោះឆ្នោតយ៉ាងច្រើនលើសលប់មានប្រមាណ 78% ឬ 70% ភាគរយជាងយើងគិតថាអាចនឹងមានមូលហេតុ ដែលអ្នកមិនបានបោះឆ្នោតនោះដោយសារអវត្តមានគាត់មានឈ្មោះក្នុងទីបោះឆ្នោតប៉ុន្តែអវត្តមានមិនបានបោះឆ្នោតឧទាហរណ៍ថាអ្នកទៅកបរបរនៅទូទាននៅប្រទេសថៃជាដើមនេះជាចំនួនមួយដែលយើងកត់សម្គាល់ដោយសារថាខេត្តដែលជាប់ព្រំដែនដូចជានៅប្រទេសមានជ័យជាដើមក៏ផាក់ផែគ្នាដែរផាក់ផែគ្នាប៉ុន្តែមិនមែនជាចំនួនតិចនោះទេជាចំនួនដែលជាង 80%ជិត 80%នៃប្រជាជនដែលមានឈ្មោះក្នុងទីបោះឆ្នោតបានជឿមកបោះឆ្នោត ហើយដល់ឡែកស្រុកបណ្ណនបោះយើងក៏ដូចគ្នាដែរបាយតម្រាំក៏ដូចគ្នាដែរនិយាយរួមគឺថាគឺសមាមាត្រនៃការបោះឆ្នោតច្រើនបើប្រៀបធៀបនឹងការបោះឆ្នោតមុនៗហើយលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតការពិតហើយគឺក្នុងពេលបោះឆ្នោតនេះវាមានការឃោសនា 2 ខុសគ្នាការឃោសនាទី 1គឺសូមអញ្ជើញទៅបោះឆ្នោតនិងបោះឆ្នោត បានត្រឹមត្រូវទោះបីថាបោះគូសឲ្យគណៈបកណាក៏ដោយអានឹងយើងនិយាយជារួមប៉ុន្តែបើសម្រាប់សកម្មជនគណៈបកគេតែងតែឃោសនាដើម្បីនឹងឲ្យបោះឆ្នោតគ្រប់គ្រងគណៈបករបស់ខ្លួនឧទាហរណ៍ដូចគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគឺបានគូសបញ្ជាក់ជួយទៅបោះឆ្នោតនិងបោះឆ្នោតជូនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកប្រឆាំងបានប្រើការឃោសនា 1 ផ្សេងនោះគឺទៅបោះឆ្នោតក៏ប៉ុន្តែ គូខ្វែងឆ្លឹកឆ្នោតចោលទីបំផុតយើងបានប្រៀបធៀបទៅឃើញថាក្នុងក្របខណ្ឌទូទាំងប្រទេសដែលមានប្រជាពលរដ្ឋទៅបោះឆ្នោតប្រមាណ 8 លាននាក់ជាងគឺមាន4សែនជាង4សែនដែលបោះខូចនេះគឺអាចថាមិនមែនក្នុងន័យខ្វែងឬក៏ក្នុងន័យបំផ្លាញទេជួនអីគឺការយល់ដឹងអាចនិយាយចឹងយើងមិនមែនថានិយាយបែបនេះគឺមើលស្រាលចំពោះប្រជាពលរដ្ឋយើងទេ ប៉ុន្តែមានកត្តាផ្សេងទៀតផងដែរក្រៅពីកត្តាដែលគូខ្វែងចោលតាមការឃោសនារបស់អ្នកប្រឆាំងតែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងបានឃើញលទ្ធផលនេះហើយថាអ្នកដែលទៅបោះឆ្នោតហើយបោះឆ្នោតបានត្រឹមត្រូវគឺមានចំនួនយ៉ាងច្រើនលើសលប់អ្នកបានទៅបោះឆ្នោតតែបោះឆ្នោតមិនត្រឹមត្រូវតាមគណៈបកប្រឆាំងគឺមានចំនួនតិចទន្ទឹមនេះលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោត គឺបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាប្រជាពលរដ្ឋអ្នកដែលមានសិទ្ធិទៅបោះឆ្នោតបានផ្ដល់នៅយុត្តិធម៌ផ្ដល់នៅតម្លៃដែលយើងបានធ្វើក្នុងរយៈពេល 5 ឆ្នាំចុងក្រោយនេះសមិទ្ធផលដែលយើងធ្វើបានគឺការរក្សាពង្រឹងសន្តិភាពពង្រឹងស្ថិរភាពនយោបាយពង្រឹងសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈយើងការពារបាននៅឯករាជ្យភាពបូរណភាពទឹកដី របស់យើងអធិបតេយ្យភាពជាតិយើងការពារបាននៅស្ថាប័នព្រះមហាក្សត្រក៏ដូចជាស្ថាប័នកម្ពូលរបស់ជាតិទោះបីមានការវិវហាការរិះគន់បំណងដើម្បីធ្វើឲ្យអសន្តិភាពយ៉ាងណាក៏ដោយហើយទន្ទឹមនោះយើងក៏បានជំរុញការវិវត្តសេដ្ឋកិច្ចសង្គមជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទោះបីថាមកដល់ពេលនេះវាមិនទាន់คลายទៅជាប្រទេសដែលមានការវិវត្ត រីកចម្រើននោះទេប៉ុន្តែជំហានរបស់យើងបានដើរលើផ្លូវមួយដែលអាចចាត់ទុកថាជាផ្លូវដ៏ត្រឹមត្រូវដើម្បីបន្តអភិវឌ្ឍប្រទេសយើងឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនថែមទៀតតាមគោលការណ៍ដែលយើងបានកំណត់ថាคลายពីប្រទេសដែលមានចំណូលមធ្យមកម្រិតទាបទៅជាប្រទេសដែលមានចំណូលមធ្យមកម្រិតខ្ពស់នៅឆ្នាំ 2030 อันนี้คือជាការបញ្ញាចិត្តរបស់យើងដែលពេលនោះប្រជាពលរដ្ឋយើងម្នាក់ម្នាក់អាចនឹងមានចំណូលបីពាន់ឬក៏ជាងបីពាន់ដុល្លារអានេះតាមអ្នកសេដ្ឋកិច្ចដែលគេវាតម្លៃអានេះបើយើងយកចំណូលជាតិរួមរបស់យើងយកមកចែកចំនួនប្រជាពលរដ្ឋដែលមានទូទាំងប្រទេសនេះជាក្តីសង្ឃឹមរបស់យើងអញ្ចឹងក្នុងពេលដែលបោះឆ្នោតនេះឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋបានផ្ដល់នូវតម្លៃនៃ ការវិវត្តក្នុងរយៈពេល 5 ឆ្នាំនេះសុខសន្តិភាពស្ថិរភាពការវត្តរយៈពេល 5 ឆ្នាំនេះបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋលោកមិនពេញចិត្តមិនសប្បាយលោកមិនទៅបោះឆ្នោតក៏គ្មានកំហុសគ្មានទោស
bây giờ vậy đầu tiên hỡi ca đã tự bỏ cho nó mình sẽ bài chết hỡi khoai cho lắc cho nó cháu có ớt miên tục bây giờ đây ca bỏ cho nó đi khi miên ca cũng riêng cũng hay thì nơi khăn ông bật tốt xong ngăn khi miên là nà tự lùi mơ thì hỡi miên đã sự kết ca nơi chung bình nữa và đọt bên đi cả nạn cam ca chia đi trong ca bỏ cho nó một toàn bạc ca lạc phò là lại thì cái phong đẹp tiên toàn và đây tôi bây giờ nà cả đôi tập học nế bạn đăng hơi thá là tập hòn nơi cái lại na, bà man nơi cái lại na, bà man. Giờ sau này nơi khẹt bạt bò ní, cứ cái ấy sự phía miền nơi chấm nôn bầm bay đi, cái bầm bay ở sân nặng. Tập phía đây bay chay, tập bò nưng cứ cái nặng phạm gì chốn, tập tu bán tiếng bầm bay, sân nặng tầm đòn, tổ thầm đá, bà sân miền cái nặng phạm mùi thiệt sầm lên, còn tro tràn đá. Hãy cái nạn phạt đã nằm mục này, mình ai sâu bàn tiền phẩm bay nơi chìm hiền tì muối, cả bàn chay chìm hiền tì pi, ai nâng lẹ tới cái nạn phạt tì pi. Và tam rụp bẩm môn, đại bàn chay này phần tế, đời xa xâm lên, gom trô, cái nạn phạt càng này những bị trai nốt lúc. Hãy thử cả bàn chay tới bàn tiền phẩm bay, thêm tiền nửa sáu, phẩm bơ, phẩm ăn, phẩm bơ, phòn xâm lên, tiết, thêm tiết phòng. Nhi bị chạy ở khởi thà, dương tượng ở khởi ní, nơi tì ni ban thuê ca bom rau bị chia bờ rót bất bạc hỡi bị chia bờ rót ban đo tầm lầy đo phần tụ đo cả khát khom bằng trái rồi bỏ tầm ba lần nâng cả lái rồi bỏ cầm càng nghe đại ban ruộng nia chui đo sải co sang rồi mặt để phò nia nia nâng cả đo sải nữ bánh hà bị chôm tụng no xem đại ca nơi một thàn đi นี่จะมดนะพิมพ์ได้เคี่ยวหมกกะโอกาสนี้ก็สมทลายในกาออกคนอย่างเชื่อเชื่อจูบพวกกรมการเงี้ยก็โดยเชี่ยไปเชี่ยปรอดปั้นจมูกนี้ขนมเนียมขณะมันเชี่ยกาสันสกสำหรับกาบอชนาวสันสกจันทรายสำหรับกาบอชนาวก็สมทลายในกาออกคนอย่างเชื่อเชื่อพองได้ในตำนานกาในกาบอชนาวนี่คือขมิ้นอำเภอหังซานามุยกาลางเตมิ้นระบบสนามเตนี่คือก่อเชี่ยกาไปเจาะเคยอย่างปีเพียบจัดตุ่มคางโยบายปัดให้เนี่ยคลาดหายมาโดยสาธามันเมียนปะเดินไปช่างคลั่งดำใบประกุดไปเจาะปัดยังบานฉลองการได้ไปใช้ชนะปีปอนดอกใบกาประกุดไปเจาะเมียนเพียบคลางคลานะปัดได้ยื่นเนื้อเดือดสาบานสันสกสวัสดิ์เพียบขมิ้นอำเภอหังซานโยบายกาหลังทีเด็กเล็กแต่เป็นลูกกลายเป็นแต่บอกฉันเอาให้กาต่อมาเนี่ยไอ้เมียนกาปัดถึงกินขี้นี่กับบ้านแต่งตู้นะบ่าวปริบเทียบจมูกนั่งปฏิเสธเซ็งตัวใบอ่ำริกก็ทะเลาะปั่นกินขี้นี่ได้โดยฉันนำปีปอนมาพายมุ้ยแบบยังมันจะหลอมถ้าปีปอนมาดับผมมุ้ยประมาณสมัยดอมโลกที่นั่นไปโดนาทรัมไอโจไบเดนมาเป็นบอกฉันเอาดิคือเป็นแต่บอกฉันเอาให้คือเมียนกาต่อว่าโหดอลเมียนอำเภอหังซาไว้เมียนกาปิโตเมียนกาปิโตนั่นคือกลายสพีบอกอเมริกันจังเต้คือยื่นเหมือนเฮียนไทยเปรียบเทียบกัมพูชียื่นวิริจิมราอังคารกัมพูชีรับไต้โดยสหรัฐอเมริกาปัญจังยัยท้าประตูใบสหรัฐอเมริกาได้เจอประเทศกันที่เปรียบไต้อยู่ห้อยกุ้งหรือเมียนปัญหาปัญญื่นนำปีปอนดอกใบตัวใบอเมริกาประกวดประเจงตั้งแต่ปราบเปลี่ยนสมัยสรุปอย่างนากระดอยปันได้ยืมเนื้อแต่และซาบานเนื้อสันสกสวัสดิ์เพียบขมิ้นเปิงซาสำหรับการบอชนาวนี่ก็โดยเฉพาะใดบอชนาวคุ้มก็โดยเฉพาะใดนี่จะมดตระหนักเพียบบอยืมได้ไปเจาะท้าไปเชียร์ปรอดได้ไปเชียร์ปรอดเนื้อหนึ่งมูลฐานก็โดยเฉพาะในโยบายคือมีนเพียบจัดตุ่มเชียงมึงจังให้สมใจในการก่อตัวสาหนึ่งออกกุ้นจมพูสถานการดอลออภาษานี่แต่บานเมาปีกาโจรุ่มปีเนี่ยแปะปอนต่างอ้อสมัติกันพองก็โดยเชียร์ไปเชียร์พอรอดพองแต่ตรงหนึ่งเรื่องสลานี่คือยืงอายจะยิ้มบานทาผู้ยืงยืงเธอปีดอกเธอปีดอกโว้เธอมาดองบานประมาณมาเพย์ชนะมาเอาไปตรุ่มตรุ่มไอ้เธอมาดองเถิดวิ่งมันงี้ได้วิ่งมันงี้มีนกะเนี่ยน้าได้เธอบานถ้ามีนหลับแต่เพียรเธอบานปีดองเลยกำร้อนอ่ะปัจจัยสมัยเยอะยังเธอบานมีนกลายจิตจารแมนแต่กลายบายตำรามเลยแต่บานเธอปีแล้วแต่ชนะตัวสวัสดิ์ชนะปีป้อนมาดอกปีนี้ก็คงแต่เว
mà phê cho năm chiên ấy, phê bay cho năm ấy. Bởi thư môn nông tiết, có cách này chắc tôi trùm. Ai cả nông cứ thá, xong phải rẽ xong nông, rồi cả sang xong này tới phải chơi cái tư chùm niên. Nẹ sang xong nó có ai thà mình phải kè, phải mang ấy, phải mang. Chẳng thử mà bàn sạc xa đến sâu trình vì còn bà chiên ọt miên. Bởi thế giang má có bàn mà phê cho năm ấy, phê cho năm chiên này. Đó trùm tới dương bài cháu đó, mẹ này cái này, nó cái này nè. Chất tiên lệ, chất tiên lệ còn miên thôi đôi kia chẳng này. Vừa hỏi cứ rụt cháu rồi xa bị chạc. Rụt trùm tới thua xa thầm mây. Hãy bàn sử phôn hỏi, khi ông đôi sử phôn bí đòn mà khi ông mình cho lòng, đôi sử phôn bí đòn. Hãy đi thì lương tí bày, đại sử phôn sử la bạp đi. Cái bình đi khói máu dương bàn khất khom thua sử la, đại miên côn đồng hiệp còn bà chiên. Hãy nâng sử dụng bà non bà dương miên oi sử la nó, miên cực sọc. Bạn này thá tạm khung thì mùi thì mùi cứ miến là nụ chia lầy hai miến bật chia lầy đó là bầy nóng sọc bỏ dường đi trong cõi cứ bật chia lầy nơi ta kriêm đó xa ta kriêm nâng hạ đồ chia nơi nhô chứ ngài trên kê xa rạp ở lâu đấy bảo vì muốn ọt chứ ngài thế tụi bây giờ là bật chia lầy nơi khét có mình thả chứ ngài đấy bật đỏ lâu cứ dương thả chứ ngài thì mình nóng bê là bị muốn nốt ăn từng miên mà châu bay thư tầm na cục tròn phong căng, rồi có ai thà miên ở đây tạ si miên ấy chẳng tới miên một tô khla và nó tách túi nha, vì sao ai đã hỏi và lấy đứa dương miên mà châu bay ai một tô vậy, bạn đấy bị ôm mà đã bị nung sụp bờ, từ hàng từ kềm này, từ kềm, anh ấy dương thà chay, và cả bất biểu ở chay này, bạn còn thà làm bay lực tuổi cả ông rôm này ở căn tại Richard Brown con trai của chiêp Brown căn tại miền lạt tập hiệp miền dương miền cô ca mũi thả tự đặt vô giờ lá tự đặt nứng nứng tia nứng chọp tia bộ con không và nó có miền cô ca đây mình ai thả tự đặt một khum mũi thế mà khum cứ miền giờ lá mà cái này như có ai thả khum na để thông mà đời ngái kia bậc cao giờ lá mũi tiền nằm bay sâu gió con trai bị chia bờ đất bàn cục nề anh nấn cứ chia ca phải chăng nấn phiếp là ngôn khai mà là trời bỏ dướng miền men là trời đời xa măng mà nước nâng mà nước đi anh nông mua vậy anh lấy về sóc xoan để phiếp hơi phần đây đằng sau ấy cứ đằng sau là trời pì tì muối phiếp là ngôn khai được hơi tì pí cứ phiếp cây cỏ anh ấy có phép đối thà này chia sẻ trời bỏ dương này. Đại dương trời thầy khách khom chùm nét với. Chẳng thử mấy con trai bỏ dương bàn sạc xa điện sôn. Ở lớn sẽ là đến cụm hỏi bàn đại cụ ta cụm rừng đầu. Anh ấy. Ồ, dương bàn sạc là đến chạc đại thế. Mình chỉ sạc là đến thầm mây đi. Và cái này khác chuẩn ấy sạc là đến thầm mây. Bàn đại cụ khỏa. Bàn bàn sạc là đến chạc. Cụ miền sạc. Ai cụ đến tiết sau. Bà sân này chỉ dưỡng do cụm vi chụp ngài mà có khoa mật số bài nông ca rồi nơi bà chăm thang ngay đó có lòng bà này chẳng hãy bàn dương dâu cho tụ đã thà khát khom thử mấy bà đô bà đà cụm nâng nâng cái này đó tụ thì họ thà bà thom sạc xa nâng rôm nước nâng nông khung nâng bố chẳng này đăng bọc cụm xâm ra bà thom sạc xa dương đăng hai cả bà đà tụ thì họ là riêng chọc thà thì đọc bí rồi hai tờ bà to riêng cụm bà mang thết bà chăm rồi ấy chẳng tới tam ở đây này cam bị thi nó bọc dùng bảo rùm ta bảo dương tự do cứu bị khép xe mau đạp vào thom sạc xá và hai chị và bạn tơ mình rồi thì tơ mình rồi giải nên bị chìm non môn sự kềm chặt sắp họ nâng miền thì họ lần nữa sọc nhóm cứu do bị sọc của phong tập bài tử không khép tập môi men và nơi trung mặt hàng mà đẹp nó tơi kiểm tra anh mía ấy ăn miền mà xua bài tử thì nè, đó chẳng cứu con phụ lòng bạc. Cho mà cái này khá là lớn dương thơ đó là ông mà thà bật chia lầy. Chia lầy dương bà bạc rô cứu nơi nông sọc nâng cửa rốn, cửa rốn. Ai thầy dô cứu bị cái này xây bàn. Bạn thấy lại khăn mũi thật thư bách ở kia rốt nơi hay đang bằng riêng bàn lõ nó. Tôi là miết cái này xa nạ nơi. Miết ăn tê với sắc thàn. Và nó cũng toàn thơ bàn đi. Cái này khá thơ bàn, cái này khá thơ một toàn bàn đi. Bạn bà bật chia lấy, mà hàm chia lấy, anh ấy cứ ai thả phía trơn kỳ phương bản. Bố này sẽ là, sẽ còn chia lấy, mà hàm chia lấy phía trơn nữ, chốt nâng tìm chung chuẩn.
giáng cứ sạt lá kia điệp chóng, phần mà giáng tiết bờ sạt lá điệp chóng mình bán, quát có miên bật chùa bái đầm bay nâng chùa tiệt nơi các bài trong bàn. Rừng rừng chạy sạch đáy khi mình lòng ăn bê thê, bàn còn thả bàn chùa bật tiệt nơi bánh hà chạy sạch đáy và chùm nôn của lòng tứ. Đấy là miên cả lương là nơi xùm nôn bò sạch nào xinh xinh đầm bay chùi đọc sạch bánh hà này, bố khăn ra lòng bạc, lòng bạc. Ở nơi khang khai trí vệnh, cầm trái mía khi ông bà cát, sản áo bà cát, mạch chạy một đô lô, ọ bà rung chiết mùi, đại cực bông là tầm nơi ca hời, sắp ngày đi. Cứ tăng phi mặt tấy, bà thòm sạc xá, ảnh lụng một chiến lấy, vượt chiến lấy, hỡi sẽ co thiên lấy, mà hạ thiên lấy. Chúng mùi đi, nhưng bà cát ở miến, sản lá bà đọc bà đào chi chi vẹt, được rung đẻ. Bà cát ở miến, sản lá, kì hai là sạc cơn đầm phiếm, bà này bà đọc bà đào, ao che, rosi che thưa chùm nuôi, để chưa chi một cầm, chân mặc cái chòm, mặc cái chòm. Ban này thay châu tới tranh mò tận nắng cứ ban này thay chỉ thôn thiên một đôi mối để ai nâng thưa ca bản, không có tầm nào ca sập thay đi. Tới cái lái sinh thiết nhưng mình thấy ở thưa chẳng để cái ban này chỉ còn thay chỉ cầm ru xả là bò mối tao bị chuột chê, rư mình chuột chê bị mệnh. Ở xa tha sạt sạt cha. Cứu bằng riêng, là dương dô bị cái lãnh xe tới, con miền cổn, phần có cái tên chùm môi đại. Rứa chùm chùm ấy cứu bằng riêng chùm môi kìa. Chân cốn mà cả nàng miền mà tấy, con mà đang vô đã nơi nà. Chân chỉ ca làm bạc, chân hãy thua mà tấy tới là mấy con đã cốn nâng nâng. Mình mềm để con chào bị chìa bà rốt thế, con chào chìa bà rốt có bán. Vẫn thế, con của cứu, nè cứu, nè không sẽ là nâng có miền là tập hiệp. Hay mà tấy đi cả bất tớ vì miền sẽ là xâm khăn à, miền sẽ là xâm khăn mềm tên. Khmer để bàn tròn cắt mặt tây sờ lá, nên khmer để mình bàn tròn cắt khóc nè. Về đường liên chạm đầu thạ tì mũi khóc nè. Bộ khmer để tròn cắt mặt tây sờ lá bây cho năm hơi. Từ đó cứ thang quật che mà chấm nôn thôi. Nơi sọc bàn non dưới này miên mặt tây sờ lá môi nơi sờ lá sọc nè. Để sọc rọt chôn mình nè. Quật chùi. Lớn cứ phong là đầm la ca là ó. Mình thèn. Ó mình thèn. Bộ bị che mặt tây đứng cứ thả mà dáng. Ai thà mấy những việc đọc đáo rì chùm ra ơn bị tôi chẳng hỏi bị cổ ma bị thị ruộng nữa. Bạn ta mà giang tiết là phục bà đai thôi cá con miên à rong sau bạn đập hiệp còn con bàn từ mặt tây nâng cứ thá miên à hà rô bà thầm nở nông phóng hơi miên sau bạn đập hiệp xoan là sọc mình bà rong thấy nở tiết lại câu nâng việc đào bắt rì môi cỏ phân dây ta ôi chùi mơ dây ta còn có sọc bà phiệp mình xua phóng câu nâng có chạy nâng có tự bàn tới của quận đằng đại chúng ấy từ lộn thực lộn ấy chẳng tử đào vị bạch ấy chẳng tử thế bây giờ biên mà tới đây một quân là vùng bàn này từ thư ca từng ọc ní từ lòng bảo vĩnh đang thạc cốn bỏ giữ số ba tập hiệp của biên mà tới thì chui mở cho bàn thân này bật to pi bật thòm sạc xá dương thư cung hói dương nương bật to thư mà tới bật đà tơ lại nam miền là tập hiệp thư bán dương thư thiện làm bầy đường chui thư mấy bật đồ bật đá không bị tôi có mà tôi chứ cái cao rung của mà tôi chứ vì mà tay nó ảnh hay năm phi bọn mà phải buồn đi to từ rồi thầm bá lần tí cả cục rộng xa lá đi và thầm sạc xa nâng hay cao rung của mà tôi đừng mà tay nâng cao rung của mà tôi không nâng cao bọn mà ôi sọc ôi rồi thầm bá sọc để bắt đầu bọn dưỡng dưỡng bàn thưa xa là bọn hay là đứng sọc của phong để cục rộng nâng hay thưa bàn là ồ miền bánh hà tầm mũi đấy, bây là dương bị sao thớ, bị cho năm bì bòn đọc buồn máu, hay mà sở rộng cho năm bì bòn phải bì được xa COVID, một bàn tầm này cả là ó, bắt đầu bị sao cho năm bì bòn phải bì, khơi anh thá, là ó thằng ó. Miền này chẳng lệnh mũi này, cua chào bà rõm cứ ca cực râu sả là, xoắn sốc, và xoắn sốc sả là. Nên chỉ bánh hà, bực mênh trong tầng sử hôn, mà chạy một đồ lô. Sada thì tệ sản vật tiên đại nhiên cử đường nhiên. Nếu sản ảnh, sổ hồ đạo một đồ. Đại thua lá ứng đòi Krom Phú Sa, ai kì chôn mùi. Chỉ sử mà chiếc Krom Phú Sa khét, đại chìa vị trẻ một đất. Còn có bán bụi bác đăng của mình đầm bày đường thua. Là anh Sada thì tệ sản vật tiên đại nhiên cử đường nhiên này. Anh đức, có chỉ phải môi trong khăn đại, trong trang dây thả. Nơi khăn ông sản là riêng dưỡng, cùng ai cử đường nhiên bị chôn mà vài lục. Tại cả ra cử đường nhiên về chỗ máu, về ai thá thưa ai không mấy đi. Bởi vì chủ cử đường nhiên, bà cử đường nhiên, thưa ai xa nó sọc, nơi không xa lá, miền bảnh hà. Nhưng mơ xa nó bàn thế, nơi xa rõ đảm rịch, ở trong cõi đi, đôi chỉ nơi ổng lề, bật tử ca, để bánh bọc, nơi tam xa lá đi, chả nào, chả mình tên.
mình không bay ở dụng trong đọc bổng bay đưa cò lơ đọc bổng bay thì tôi đọc ra sau còn rích còn miền cô ca muối miền chị bảo muối cứ thá với chia bò rót còn miền sứt ca phê khuôn chẳng miền sứt tinh cập lường còn miền sứt tinh cập lường hay như thế này không ca tinh cập lường luôn ở đòn chẳng ca cục cố của miền bành hà này miền bành hà anh chị bảo sông dương ca bất hơi bảo sông dương ở miền đề chôn dị vớ cứ mình trở ban ở nhà ở căn cập lường thì đòi xa dương bị chlong cắt sừng kìm và chlong cắt sừng kìm bạch bạc hơi cập lương nơi mình nơi riêng bài dương và môn ở vốn dương tập hoàn chẳng lái để xe xa bị sừng kìm đi dù máu là lõ dương liêng độc khát viết tục bà tư bà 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 bàn xa bà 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 vì say xoắn sốc rưu vì say ca phì chiến hơi bà nà đại vì khó dô thật tịch chào dương ọt ảnh nhát ở ai kì chốn bà nụ tì và đấy bà sân đa chía vì miền xe xa dương cực cực mình bán mình cứ bây giờ mà bà tạm thật là riêng có chứ bánh hà đấy chẳng hãy đợi miền bánh hà nâng mùi để dùng chân tổng đạn xong rồi dùng chân tổng đạn đồng bấy nâng khát khom ca phía sổ bạc đập hiệp hay chỉ bị xe cứ bánh hà cực nhiên nơi tạm thật là riêng đấy không ôi về miền mình mên tạm thật là riêng bà thông sắc xa thế sẽ là tạc ổ từ nụ chia lây và chia lây còn chia lây đôi khi chẳng còn đây chỉ thôn thiên đó nguyên sản sống khăn sản phẩm là cốt và tiết chiết dương và cả là cứ nhiên phần men tha lấy sản thì sao mà tiền đại dương cứ mấy những cứ thôi bàn chụp chì phần thế dương còn mình trở đã cái đây dùng khâm tiếng sông tha ấy lấy bởi trụ cứ nhiên hói bị nhiên cứ nhiên tới cái lấy mà chạm một đô nợ sản ai đứng này sản thì sao mà tiền đại dương cứ chia chẳng hay trong xa mơ ọt bàn để mình bàn để mà anh ông ta xa ai ta gọi hỏi mình nghe đừng chia bà để bật mày đi cứ quật bằng hai nhau mơ tại nẹ đại bán thu xa để bàn trong dây thà ai thà nẹ đại chia thà chia được chưa bộ quật của bà an thà chia để kêu ông có sùng ta xa đấy còn tái cứ nông chùm nông pi rồi chất sắp pi đấy em đang ấy đại cái phong là nơi không mà chạm đồ lưng cứ thế dương ọt bàn khơi thì khơi thì bàn nè đại thà miền là tập hiệp ai đứng là lần bình bàn là bình bàn chẳng tới còn khơi bừng riêng là đây công chữ tơ bừng riêng chuột chuột cương một sân ai bừng riêng điệp trầm thơm hô thơ ấy hô hài chẳng anh đứng coi chữ ca lọ và đấy dương mình thơ đặt đây thì không thấy bờ sân này chỉ kịp chia bà chia dân dương ọt phải giác đòi ở cồn dương từ xe đường nhiên xa là bò mới ở bàn thì nâng xong người ta vô chất tục đặt đầm bầy ca pìa của mọi là cột không mê dương từ cồn dương miền bà nhà hơi dương có rõm với ở xua đi mà sụp hẹn một cô nông cổ xa bò dương có với ở xua đây nâng xong vô chất tục đặt bà nhà này cái bì đi xa là nâng đôi bàn bị chạy hơi thà xa là khả nốt cứ xâm đại đi chù kìm nói thay xa bò lốt hay khả nít cứ tạm dạng cồn gà nghĩa bạn sang song đợi đạ tha chmục chùm chiêm nòi pần này biên men chi sà la bọ sần này đai chú sà la bọ khiom đê hay có men sà la bọ khrom ca nghi đê sà la nưng cứ sà la របស់ពជាបរតសាលារបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូជាបរតដែលជាដែលថាណាជាបាលពុកម្ដាយណាជាបាលសាលារបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូសាលារបស់ក្មួយក្មួយចៅចៅសិស្សានុសិស្សរបស់យើងនេះអញ្ចឹងហើយកុំចាត់ទុកថាអីអានេះបើខុសអានឹងចាំនឹងឲ្យសុំសម្ដេចលោកជូឬក៏សូមសម្ដែងកលាហោមអីមកជួសជុលមកថែទាំកុំគិតអញ្ចឹងជារបស់យើងហើយយើងត្រូវថាចាត់ទុកថានេះជាទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងបងប្អូនហើយពង្រឹងភាពធ្វើជាម្ចាស់នៃទ្រព្យសម្បត្តិនឹងរបស់យើងនឹងព្រោះនឹងជាទ្រព្យសម្បត្តិសាធារណៈមិនអាចណាយកទៅដោះដូរលក់ឯណាបានទេនឹងជាទ្រព្យសម្បត្តិសាធារណៈបំរើឲ្យផលប្រយោជន៍ទាំងអស់គ្នាអស់គ្នាសំខាន់ការបដិបត្តិធនធានមនុស្សរបស់យើងអរគុណណាស់ជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំសូមថ្លែងនូវការអរគុណចំពោះការចូលរួមយើងនិមន្តចូលរួមនឹងជើងចូលរួមរបស់ដៃគុណគុណព្រះអង្គឥដាមលោកទាលោកស្រីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកគ្រូអ្នកគ្រូមន្ត្រីនៅមុខអ្នកការទាំងអស់ក្នុងពិធីសម្ពោធនាថ្ងៃនេះហើយក្នុងនាមក្រុមការងារសូមប្រកាសដើម្បីនឹងប្រគល់ជូននៅសាលាបឋមសិក្សាទាំងពីរខ្នងនេះដើម្បីជូនទៅដល់រដ្ឋបាលស្រុករដ្ឋបាលឃុំជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូក្មួយក្មួយចៅចៅសិស្សានុសិស្សដើម្បីប្រើប្រាស់និងសិក្សារៀនសូត្រចាប់ពីពេលនេះតទៅ